dito, slide. Sige na. Remove, remove anay an shoes, remove shoes. Ay, sorry. Sorry. Careful, anak. Isa pa, slides pa. Sige na, go. Go na, slides na. Slide na. Ay, baby na, slide. Diin ikaw, diin. Naupod niya mama na. Ate, makadi la ka, Daiso, ha? Oo. Dali la. Ay, pag pinakapigay. Ayaw magpinakapot, anak. Careful la, careful. Ayaw, ayaw magpinakapot. Sige na, go na, go. Sige. Go na, careful la, careful. Careful. Na, go na. Anak, may kamasamad. Oo. Oo. Bakit? Oo. Luoy mo. Sige na, sige na. Slides na, slides. Sige na, nak. Oo, miling pa. Ay. Sige na. Sige. Slides na la, malakat na kita, makadto kita didto. Slides na. Careful. Careful. Yay! Tikdiri ko dun. Asya nga nagpuyo. Dati magtang. Trigo. Yeah. Ha? Santa Claus, ano? Ano? Yay! Dito na, dito na. Ano? Waray tuok-tuok. Lexi na, slide na, nak. Slide na. Para maupay it im sleep niyan, makapoy ka. One, two, three. Yan, ikaw. No. Ayaw, anak, ala. Pakuan ka, ma. Lalab. Bye-bye. Yay! Nahiga. Ano? Nimo mo nga bed, mataghom dinhi. Kamot nga kaukusog it nga uran. Ano pa niya to, eh, mo? Adi. Ah, sige lang. Diretso kuan. Nauna kang pitik ba? Ba, so, nasanhi na kita masakay ko na masakay kita doon at may Red Ribbon. Dito tabo? Oo. Dinhi. Tapos pagsakay, may dito mga downtown na maagi haton. Ano na yun? Diyos ko, no. Tayo, didi, anak, agi, didi. Stairs, didi. Wag dyan. Mikay, oh no, yun, yun. Dirang ka. Aday, so, siya pala siya mag-abot arrangement gihapon iton. Parehas. Ala, ala. Ay, na kay, kuha na nimo medyas. Kay, la, careful. Didi la, didi, didi.